Kaphai. Pha jousen. Pakai phatna chang tuni chan geiya hung kikhom ho jouse, insung mite, ngailutna chibai kabol un ahi. Jan hi chun phat chomkhat pi kani lei bol ho le ahaosa ho min ikhop nau chu kasodoh tan. TC Network te jong chun phatechan in phonpi uvin, achung uva kakipah ahi. Hiche hin dohnom themkhat complain ti dam, abangin keihon kabol poi, abangin neisuhtheng pin, mi sao lha vom te chun, sot chun kana bol un kangah nau sot tai tiuvin. Ahui hijongle tua chu, chule min thah thah hi pekit jong nam nalai uvin, asot tan. Tua chu lamkai hon ningkum a hiche kani tu lou ding, suhtang ding ti kilolna a chu ana umin. Hiche kilolna lamkai ho min jong chu kahin pe chu la na. Keiman kahe nai a jong chun kahin homin, mun dang dang a jong kahomin. Hia chu KCA President pa, KIC President pa, KKL President pa, KSO President pa, chule KNO Home Secretary in abon uva soi kai uva. Haosa thah bol ama le kani bol, kani lei bol ama le, ahaosa kilahpi ding. Sum jong fine kibol ding. Tiho dan jong akisem u chu amahon kei sem hita lou chu amaho kisem ta chu. Hiche ahi jeh chu hinla Meitei gal jeh chun koiman na atong thei pon. Hilang chu ilimsah pouvin. Ningkum March lha a KIC a thu chu kasei a, gollhang ho seh seh na asutheng jou poi. Hia chu iboncha kitho ding u. Hitia chu nakon khom uva, khat bol khel lam jongle khat in nabol diu ta chu isuhtheng sel diu ahi kiti chu. Hiche a chu eiho khopi sunga kiloikhomna lamkai jousen soi kai ahi. Hia chu ningkum a Meitei gal lam ta jeh a chu koiman natong lou a um amo vet u. Hia chu tuna chu jania chu keiin na chu tong pan tauvin tia amaho chu kangansei kit ahi. Hia chu, hiche jeh a chu koitabang kihou kho kajao, kihou kho katheng uve tina um uva le amaho koma chu nakisei diu ahi. Hiche lamkai nga ho chu na. Ahiloule min thah pe nom nam uva jongle amaho koma chu nape diu ahitai, hilanga nape talou diu na. Ajeh chu amaho chu ngansei ahitan ahi. Hia chu amahon akilolnau dan dungjuia chepi jongle koiman i complain lou ding u. Chule abang hin ken kavet da jeh a kape dan dan a gel. Ken mun khat chang kamu lou chu. Hia mipi hon, u le nao hon nin pe ho sese chu kasodoh hia na. Kho 30 le kho 7 aphai. Ahile, kho nga hai kho gup ham chu, haosa min nape lou jeh uva chu, kaban koi khom a, ajeh chu pe khat ahung val phat na chu, val behseh in tin ahile ta chu kalhei khom a, haosa ho, akho min sese chu line khat a kasut na ahile, pe khat chu adolna na ahi. Hinge, hiche chu ahin, eihon, hiche koima vetda tum inei pouvin, i Pau Pathen in, nagam u nasuhtheng ding tia, isuhtheng gon u ahi. Hia chu koitabang in, atoh ding chu akichat nai le, aman achanga akho chu ana kivat theng jongle, kipa um ahi. Kihou ijaosah tapon e tia, ahilou amai le, avat dinga mi ahung phat le, akho, agam chu athi nai le, kon avat chom dong. Tijat na ding aumpon. Ahinla abol ho vang chun, atoh ding dol chu atoh thotho ding ahi. Haosa hon gal le tol jeh in hiti jeh hen o ti jongle, tua min kipe nga ho chu, amaho thuthu ahitai. Amaho chu thaneina kape ahitai, toh kilhon chun, tua kona amaho ngansena lhingsel a ka ipeh u ahitai ti chu Pakai mina iphondoh u ahin. Eihon hilama konin adang bol thei neipon, taona inei diu. Ahile abangin asei kit chu, kani sanga khoh jo drugs jong aume ti. Ahile, Doctor Hegin asei chu drugs ho sese kit lou. Khaini, talap, kuva, sikhar, sajan. Oh. Hicho jouse jong ahe ti chu na. Henge hicho jouse kisutheng diu ahi. Tua chu step khat ilah u ahin na. Aban ban ibol diu chu. Henge, ikithokhom uva, Pakai Pathen koma taona iman uva. Igamsung uva then te te te. Ipau ahung nukhah na chu sei chu la. Nagam u mit phat kah lou a kape jeng thei u ahitai. Hijongle nanghon nagamsung sutheng un nati ahi. Eiho bol ding chu ithen diu hi chu Pathen dei ahi. Hijeh chun tuna eihon tonna maimai a isei u ahipon. Abang ho chun nam gollhang ho abang ho jong hung eu jong um a chu. Adih tah chu hiche lai hi hiche hon abol e ti jong hung kisun hi chu. Hiche chu kasut lou chu. Ken kadoh chu akhu le agam boi jeh a chu na. Hijeh chun koima kisumelse chom lou ahi ti hi ana het leu chun kipa um inte. Henge kakipah e.